Dentro de la mitología incaica, Mama Coach era la diosa de todas las aguas. Se le llamaba Madre de las Aguas, pues representaba el mar y sus mareas, los lagos, ríos y fuentes de agua, mientras que los manantiales eran sus hijos. También era esposa de Viracocha, el dios supremo, y madre del sol y la luna, Inti y Mama Kila. El culto a Mama Coach se extendió por gran parte de Sudamérica. Se le reverenció desde los actuales territorios de Perú, Ecuador y Colombia, hasta el norte de Chile, donde la pesca es un elemento esencial para la vida, y Mama Coach era quien proveía. Además, también los protegía de los maremotos y las tormentas. Mama Coach representaba todo lo que era femenino, y del mismo modo daba equilibrio a todo el mundo. A menudo también se le identificaba con el agua de la lluvia, que cae para fertilizar la tierra. Mama Coach habitaba el mundo de arriba, conocido como Hanan Pacha, donde vivía junto a Viracocha, Inti, Mama Kila y otros dioses, y ahí les acompañaban las personas justas, dignas de estar junto a los dioses. Cuenta una antigua leyenda inca, de zonas donde aún no llegaba la influencia de otros dioses, que Mama Coach era hija del sol y la luna, y hermana de Inca, el primer hijo del sol y la luna. Era una joven pálida y hermosa, había sido enviada desde el cielo a la tierra para enseñar a los hombres a vivir y trabajar en paz y con amor. A su llegada, las personas la reconocieron como su madre protectora, y bajo su guía y la de Inca, hicieron casas y caminos, templos y fortalezas. Así labraron la tierra que al poco tiempo dio sus frutos, y volvió fuerte el imperio incaico. Físicamente, Mama Coach era representada como una joven pálida y hermosa. No obstante, se creía en ella como la esencia que habita en todo cuerpo de agua, desde las gotas de lluvia hasta el inmenso mar. Esta diosa tiene el poder sobre los mares, ríos y lagos, controla las lluvias y las sequías, puede agitar o calmar las aguas. Además era proveedora, pues alimentaba las cosechas y suministraba alimento mediante los animales marinos. Este es el mito de Mama Coach, diosa inca de las aguas, para todo de dioses. Espero que el mito de esta diosa haya sido de su agrado. Déjenme saber en los comentarios si dejando su like si ha sido así. Recuerden dejarme en los comentarios sus sugerencias, para que los próximos videos sean los mitos que ustedes elijan. Muchas gracias por escucharme, y nos vemos en el próximo mito.